6 kantar 2020 yıl 2021 yıl stansiya şimalgan ekpindi jak со мен алдында турса сен мен алдында турса турсаң мен деп ойлайм. Мен қарап тұр болды. Давай я. Так нюк взяли. Гаишники оформили меня. Подожди, давай. А, оформили уже? Не знаю, все, давай. Не, оформили, да, уже? Да, да. Юридически поможем тебе. А нет там. Каз бздерді, ана. Айтат қазір. Орыс жігіт айтат қазір. О, қатып қалдым ғой мен далада кәдімгідей. Машинанын ичине кирип кетти. Туш? Иә. Сен жана ошондо барып кошотун. Ассалому алейкум. Есімім Асхат болады. А, қаныңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Өздеріңіз амансыздар ма? Отбасыларыңыз аман ба? Аман есен. Қызметтік куәлігіңізді көрсем бола ма, ағасы? Так. Лейтенант полиция Ажибеков Мақсат таныс екенсіз. Аты жөніңіз таныс. А? Серігім. Бұрын көріскенбіз ау деймін, а? Сізді кім көрсем бола ма, инспектор? Артын ашасыз ба, әлде не ма? Не, не, қандай оформление болып жатыр? Қай заң бұзушылық болды жаңа БМВ-да? 601. Аха. Жол қозғалысы ережесін қай баптарын бұзған? 601. Жо, жо, сіз енді административный кодексті айтып отырсыз ғой, ол кісі административный кодекстен экзамен тапсырмады ғой. А, сіздерде 601 деп жазса болды, жол қозғалысы несі шығады, иә? Иә, иә. Так, Жұмабаев Нұрболат, Нұрлан. Түсіре беріңіз. Тыйым салатын ешбір заң жоқ. Күдебаев берген қашаннан қашанға дейін ана жеке предмет таңыз. Балондарын көрбеңіздер. 2023 жүзіңіз келіп тұр. Сіздің де жүзіңіз таңыз. Бұрын соңды жоғып жүргеніміз ғой. Қане 601 қай бап? Жоғыратық қой машина. Қақ етті енді өйімді. Все оформили деп не қылып отырды да ана ашуланыпшы документін қайда десем соларда дейді да ош деймін да сен соларда ма деймін да жоқ қазіргі не тұрмаймыз подъездте сақталып а кодтарыңызды мысалы иә жарына жарық жоқ иә әдемі күшті қаскелең екен ғой тек бардак сіздерде не ма қарасайдан ба Облыстан. Облыстан, иә, сіздер иә? Не ма? Красный полядан, иә? Ербол Барлықбаев. Не, кім еді? Замполиция. Замполиция. Бірақ шығып кетті ғой. Жақында неге кеттім деді, пенсияға. Жоқ, жоқ, пенсиядамын деді ғой. Немере сүйіп отырмас екен деді ғой. Числа көрсетіңіз, бүгін толтырылған. Мына 6 қаңтар.
Жол козгалыс эрежесинин кайсы бабын бузду? Баган 601 астында жазылып туруу керек. 1-5-2. Разметкалер или дорожный знак или 1-5-2. Немесе багдар шам, я? Кай жерден калай бурулду? Мына жерде жабык турады го. Мына жерде жабык тур. Бүгүн бәрибиз турабыз. Кирин жабык. Карсы бакка чыкты. Машалла, болду. Дурус, өтө тамаша. Энди соган акимчилик бузуучулук кодексин 144-чү бап түшүндүрдү ба? Түшүндүрдүңүз ба? Маган бир түшүндүрүп бересиз ба? 1-7-чү бап. Караңыз, мен бул жерге түшүндүрүлдү булай. Бул киши мисалы жанагы өзүн нарушениесин таанышууга мандатты. Кимиси жанагы адвокат жолдогон мандатты. Болмаса аударышын чакырууга мандатты. Онун баары үчүн мен нарушениемен келсем, түшүндүрдүңүз ба? Молодец. Молодец. Атыңыз ким эле? Максат эмес. Максат, машалла. Айелим, эмне аяга ауыр сол сөздүн асыгып баратырмын деп. А, болду, болду. Энди караңыз. Сиз азыр ол кісіні тоқтатып, сіз 601 деп айтқаныңыз негіз дұрыс емес, Мақсат мырза. Жоқ, мен оны бірінші жоқ, 1-5-3 дедім ғой, жоқ. Шыман сол себептен тоқтатып. Бірақ 1-5-2. 1-5-2. Иә, разметка не жаңа. Таңбалаусыздықтардың талаптарын бұзды, белгілердің талаптарын бұзды, немесе бағдаршамның талаптарын бағынбады деген, иә? Жақсы, сау болыңыздар, ақ жол. Дауыстық белгіні тағып алыңыздар. Болды. Балондар бар, чөт кім екен? Артындағы не шамбай екен? Мақсат мырза, бір ескертетін енді сіздер Қазақстанның бетпердесісіздер ғой. Артқы номерлеріңіздің жарықтандыру жанбай қапты. Істетіп алсаңыздар. Жақсы, сау бол. Мә, қатып қалдым.